offered by Mr. and Mrs. Fatima R. Soriano, for the soul of Rafael and Felicita, offered by Joe Balingasa Tinabiga. Thanksgiving offered by Honorable Jandel Babs P. Aguilar and family. And for the souls of the La Cruz and family. Giving Mass and petition for good health, and for the souls of Concepcion Domingo Salde, offered by Edwina Sigales and family.
Sa liwat, Diyos maray na banggi po sa satuya gabos, ngunyan iyo an misa sa matangang banggi. Ang tema, ang Diyos uya sa to. Ngunyan na banggi, ipagro kayo nyato ang ilaw, si Kristo na sa tung kaligtasan. Ipagro kayo nyato ang pagkamundag kan sa tung paratubos, digdi sa kinaban. Siya ang banal na aki ni Jose, asin Maria, ang Diyos na uya sa to. Pano nin pagkamuot, pano nin karahayan. Kita magugma asin mag-awit nin pasasalamat, kulit ang Diyos na si Jesus uya na sa to. Linigan asin buksan ang mga puso sa pag-ako sa iya, nin may pagkamuot. Matindog po ang gabo sa pagpuon kan banal na Santa Misa, asin maugma niya tong awiton ang awit sa pagpuon. Sa pagsasama, mataan ang Diyos, isa tuyang iyong sasama. Ilang kaan sa tuyang lambang kalagyan. Umawag si Jesus, ang hating bakas siya asing pagsambaho ang tinagasuya ng tapos Diyos sa pauyanan sa
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Heso Kristo ang kagurangnan ta, ang pagkamot kan Dios, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Sin sa imo, ang ilaw sa tong pagsulod ng kanila, sa tanda ng Kristo na nagtiwala sa kabuhan, habang nagahalat sa iya sa tong paraligtas. Ini nagpapahiling kan pagkamot niya sa to, na tinitingrawan ang satuyang dalan para kita makaabot sa satuyang padudumanan. An ikasampulo na kandila ngunya nabanggi kan misa di Aguinaldo, susuloan kan sa tungkura paroko, Reverendo Padre Danilo B. Arnante, dangan iilawan asin bibindisyonan niya ang kandila kan kada pamilya na sponsor ngunya nabanggi na iyo ang mga minasunod. Mr. and Mrs. Jason and Marian Baso, Mr. and Mrs. Sonny and Nora Lia, Mr. and Mrs. Darwin Bilaos and family, Bebeth and Sharina Fernandez, Mr. Leoncio and Mrs. Jane Fentibilla and family, Mr. Ruel and Mrs. Grace Presnosa and family, J. Glenn and Annie Carreras and family, Raul and Lydia Paite, Engineer and Mrs. Ramon Celso, Mr. Roberto and Maricris Atienza and family, family Favor, Aljon Coballes, Eden Palmaria, Mr. Michael and Mrs. Eden Favor and family, Trida Torres, Mrs. Mercy and Mr. Freddy Tayangona and family, Anacoreta Bertus Cuadro, Mr. and Mrs. Manuel and Edita Alemania and family, Mr. and Mrs. Virgilio Jr. and Grace and Ked Hana, Fiel Anselmo and friends Alex Casano Corrales, Sharon and Fen Ashley Casano, Mr. and Mrs. Jonel and Miley Nabales and family, Christianel, Emmanuel, Rod, and Telma Miraballes, Mr. Joker and Mrs. Jocelyn Maralag, Mr. Efren Jr. and Mrs. Senda Bongyad, Mr. Eliseo and Sonia Sabordo and family, Miss Jonah Lutino and family, Kapitan Fernando and Mrs. Janes Reyes and family, Mr. and Mrs. Filimon Francia and family, Mr. and Mrs. Elsa de Guzman, Mr. and Mrs. Paulina Marqueses, Mrs. Paz Escoro Saballeque and family, Mr. and Mrs. Federico Rapal and family, Jovi Boneto, Mr. and Mrs. Rowena Llamera and family, Mr. Javier Carbonell Jr. and Mrs. Eufemia Torres, Miss Antoinette C. Filipino and family, Mrs. Nelia Romagosa and family, Miss Leah Colyat and family, Mark Joseph Laurel, Mr. and Mrs. Maricel Sigobre and family, Mr. and Mrs. Evangeline Soriano and family, Mr. and Mrs. Aldo Fernandez and family, Mr. and Mrs. Alan Abengosa and family, Mrs. Analesa Villano, R2C Agri-Farm Worker, R2C Poultry Farm, Mr. William and Grace Nanghua, Gloria Basilian family, Grace Villano, Raquel Arroyo, Mr. and Mrs. Alex and Mary Jean Tolete and family, Mr. and Mrs. Gwen Centellas and family, Mr. and Mrs. Michael and Eden Pabor and family, Mr. and Mrs. Delphin and Fe Llamera and family, Mr. and Mrs. Melchor Casquejo and family, Mr. and Mrs. Binancio and Salve Lagatic and family, Mr. and Mrs. Raymond and Joyce Palmaria Lagatek and family, Engineer Justin Lloyd Salvadora family,
Angela May Agustin and family, Maria Fatima Garcia and Athenet Laurel, Joel Argones and family, Maribel Rilliora, Mr. and Mrs. Oscar Praxedes and family. Kagurangnan, danay ang pag-upaw mi sa imo, asin dayaday ang pagpapasalamat niya mo sa mga balaog na sa imong itinatao sa muya.
Aram asin pinagsusulan niya mo ang samong mga pagkakasala asin mga pagkukulang, kaya kami namimibikan sa imong pagkaherak asin pagpatawad. Bendisyon ang lambang pamilya kan samong parokya na maging saksi sa katotohanan para sa kaburunyugan kang balaog nin liwanag na nagtataonin kapatawaran asin nakikipag-ulian. Siring man ka mga balaog na kinakaipuhan niya mo sa aldaw na pagkabuhay. Tanganing ang samuyang pagbaklay, digdi sa kinaban, totoong makadara sa mo sa kagurangnan. Kagurangnan sa samuyang pagsulo kan kandila, ako ang samong pamibi para sa lambang pamilya kan samong parokya, sa tabang ni Birhen Maria, lugod kami maging maninigo, tanganing mamundag sa samong buhay ang sa imong mahal na aking si Jesus. Amen. Mga tugang ako untan sa itong mga kasaalan, tanganing magkanig ko kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Gabos kita, nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ko ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya ako nangangajig sa Santa Maria, Dani na Birhen, sang kabos na Angeles Sin Santos, asin sa indo mga tugang, na ko ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak malugos sa tong Diyos na makakamhan, asin pagkapatawada ang sa tong mga kasaalan, darahong kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen.
Dios, ika na naghimong magbanaag, ining pinakabanal na banggikan tunay na ilaw, namimibi kami, warasan tanganing kaming nagmidbid kan misteryo nin liwanag di sa daga, siring man makinabang sa kaugmahan niya sa langit, siya na kay bamong nabubuhay as naghahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Si Propeta Isaías, pagpahayag kan presensya manunungod sa pagkamundag kan sa tunghade duman sa Belen. Ang bagong hade na orog karahay kisa gabos. Siya ang hade na madatong asin pano siya nin kamarawayan. Ipagrukyaw niya to, mag-awit sa kagurangnan, paugmawon ang sa iyang ngaran, ipahayag ang sa iyang kamarawayan sa gabos na banwaan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isayas. Ang banwaan na naglakaw sa kadikluman, nakahiling ni dakulang liwanag. Sa mga nag-eerok sa daga ni hararom na limpoy, nagbanaag ang sarong ilaw. Pinaurog mo ang sa indang kagayagayahan, pinadakula mo ang sa indang kaugmahan. Naguugma sinda sa saimong atubang. Siring sa mga tawong nagugma kung panahon nin pag-ani. Siring sa mga tawong nauugma kung nagbabaranga kang ginanahan sa laban. Huli ta siring kang aldaw ni Medean. Rinunot mo ang sakal na nakakagabat sa inda. Ang pasan sa indang abaga. Ang pamakol ka nagpapasakit sa inda. Huli ta ang lambang kasangkapan sa pakilaban. Ang lambang gubing na tumtum sa dugo, isusugba asin tututungon sa kalayo. Huli ta sarong aki na mundag para sa to. Ang paghade ibubugtak sa iyang abaga, asin ini ang ngaran na iaapod sa iya. Makangalas na parahatol, makakamhan na Diyos, amang daing kasagoran, prinsipinin katuninungan. Ang kahiwasan sa iyang kahadean, asin ang katuninungan, dainin katapusan para sa trono ni David. Asin para sa iyang kahadean, na tinugdas asin pinasarig niya sa katanusan asin kabanalan. Ini ang gigibuhon kan pagkamuot nin kagurangnan, puon ngunyan sa God paman. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio ang satong simbag aawiton. Ngunya na mundag na ang satong partubos, si Kristo na kagurangnan. Ngunyan na mundag na an sato para tubos, si Kristo kagurang. Bagong awit aawiton sa kagurangnan. Gabos na banwaan mag-awit sa kagurangnan. Mag-awit sa kagurangnan, irupyaw ang sa iyang ngaran. Ngunya na mundag na ang satong partubos, si Kristo na kagurangnan. Oral daw irukyawan sa iyang kaligtasan, isabi sa mga banwaan, ang sa iyang kamurawayan, ang sa iyang mga ngangalasan, ipahayag sa mga banwaan. Ngunya na mundag na
ang satong paratubos, si Kristo na kagurangnan. Magugma ang langit, magugma ang daga. Ikurahaw kan dagat, asin kang gabos na yaon dyan. Magugma ang daga, asin gabos na nasa daga. Gabos na kahoy, magkurahaw sa kaugmahan. Ngunya na mundag na, ang sato paratubos, si Kristo na kagurangnan. Magugma sa atubang ning kagurangnan na madatong. Siya madatong sa paghade sa kinaban. Matanos na maghahade siya sa kinaban. Sa katotoohan, huhukuman niya ang katawuhan. Ngunya na mundag na, ang sato paratubos, si Kristo na kagurangnan. Ngunya na mundag na, ang satong paratubos, si Kristo na kagurangnan. Si San Pablo nagpapagirumdom kung ano ang dapat gibuhon mantang kita nabubuhay pa digdi sa daga. Ini ang pagkabuhay ni sarong Kristiyano. Pagsikwal kan gabos na bagay na kinabanon, asin bakong para sa Dios. Pagpugol sa sadiri, asin mabuhay na matanos, asin banal sa kinaban. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo kay Tito. Ang biyaya nin Diyos ipinahayag para sa kaligtasan ning mga tawo. Asin tinutukdoan kita na talikdan ta na ang mga bagay na dai makakadara sa to sa Diyos. Asin ang mga kamawutan na kinabanon. Dapat na kita nakakapugol sa sadiri, nabubuhay na matanos, asin banal sa kinaban na ini. Mantang naghahalat sa satuyang dakulang Diyos, asin paratubos, si Kristo Jesus. Idinusay niya ang sa iyang buhay, huli sa to tanganing iligtas kita sa gabos na karatan. Asin makalinig nin sarong banwaan para sa iya. Banwaan na mahigos sa pagibo nin karahayan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kan marahay na bareta. Kagurangnan sa inyo. Pagbasa sa kanilang Ebanghelyo, sususan ang katawan.
Kaitong panahon, nagluwas ang sarong dekreto halik kay Cesar Augusto na magpasensos ang bilog na kinaaban. Ini ang enot na pagsenso kan gobernador si Quirino sa Syria. Kaya nagralakaw ang gabos sa pagpasensos lambang saro sa sadiri niyang syudad. Tuminukad man si Jose hali sa Galilea, sa syudad ni Nazareth, abot Judea, sa syudad ni David na inaapod na Bethlehem. Huli tagikan siya sa harong asin familia ni David. Sa pagpasensos kay Basi Maria na sa iyang esposa na nagdadarang tao. Tara, kanyao na sindaduman, nabilog ang mga aldaw na siya mangaki, asin ipinangaki niya ang panganay niyang lalaki, pinatos nin lampin, asin hinulid sa bahogan. Palibhasa, mayo sindang lugar sa dagusan. Igwanin mga pastor sa runang idto na nagpapalihis kan banggi sa kalantadan, asin nagbabantay kan sa indang kawan, an anghel kan kagurangnan, suminipot sa inda, asinan kamurawayan kan kagurangnan, nagliwanag sa palibot, asin inabtan sinda nin dakulang takot, nagsabi sa inda an anghel, "De kamo matakot, uya, hinahatod ko sa indo ang marahay na bareta, nin dakulang kaugmahan na mapapa sa bilog na banwaan. Namundag sa indungon niyan ang paraligtas na iyo ang Kristong kagurangnan sa siyudad ni David. Ini ang magiginindong tanda. Makukuan nindo ang umboy na napapatos nin lampin asin nahuhulid sa bahugan. Biglang nakaibahan kan mga anghel ang sarong mahibog na hukbong langit noon na nag-uumaw sa Diyos asin nagsasabi, "Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan sa mga tawong marahay ang buot." Marahay na bareta kan satong kagurangnan. So, Ngunya na mundag na ang satong paratubos, si kagurangnan. Yan. Ngunyan namundag na ang satong paratubos, si Kristo na kagurangnan. Alagad mga tugang, ano ta banggi? Ano ta banggi? Ang darakulang bagay na nangyari sa historya kan sa tuyang kaligtasan nangyari banggi, madiklom pa, madiklom. Kaya baga sabi sa enot na babasahon sa libro ni Propeta Isaías, ang sabi digdi, ang banwaan na naglalakaw sa kadikluman, nakahiling din dakulang liwanag. Ano ang banwaan na naglalakaw sa kadikluman? Pagpasiring nindo digdi, madiklom. Diba? Ang iba sa indo nagralakaw. Minsan ngani, pagkatapos kang misa aginaldo, napasiring ako sa OLPC, naaagihan ko pa ang ibang haralin sa simbahan, naglalakaw, abot sa mabalod-balod. Sabi ko, pambihirang sakripisyo. Ngunya si mga tanga babalod-balod, nagralakaw girari ka mo, halit sa mabalod-balod, pasiring digdi, tamayo na sigurong masasakayan. Kamo naglakaw sa madiklom na tinampo. Sabi ni Propeta Isaías, ang banwaan na naglalakaw sa kadikluman, nakahiling nin dakulang liwanag. Alagad mga tugang, ang kadikluman na ini na sinasabi ni Propeta Isaías, bako dahil banggi. Kundi ang banwaan na naglalakaw sa kadikluman, itong mga tao na labi-labi ang problema,
labi-labi ang kagabatan sa buhay, ang iba mag-agom, dai nagtitirinuhan, o sarong pamilya nag-iiriwal, dahil siguro sa mana, dahil dai magkabaranga sa linderos kang daga, dai na nagtitirinuhan, dahil sa mana, dahil siguro dakulang babarangaon, kaya magturugang iyan, alaga dai naghihirilingan sa mata. Bako sa nang iyan, mga kataid na harong. Ha? Kadtong panahon natatandaan ko kan ako aki pa, pag may gulay kami, susuguon ako ni nanay o si itong lula. O iningay, darahon mo yan dumaki kuyan. Iningay, darahon mo ki kuyan. Iningay, darahon mo niya ako. Oh, bos na si panira mi. Gabos dinarahan. Pero ang magayon, tamay mga aldaw na mayo kaming panira, may naarabot man. O hali nga ni kikuyan, hali mo nung ikudakon nga kung kadakon. Pero ngunya dai, ha? Ngunya na panahon. Magkataraid, dai midbid ko na anong pangaran. Magkataraid yun na harong, dai na nagtitirinuhan. Nagarubagang very near yet so far. Dai nagtitirinuhan. Bako sana sa relasyon sa pamilya, bako sana sa relasyon sa neighbor, kundi maging sa sadiring buhay na ang sa iyang buhay dai maintindihan kung masain, kung mapawala, kung mapatuo. Maringon yan, takadakol ang parting wala, parting inutan, parting hurihan. Pero dai maintindihan ang sa iyang pagkabuhay. Lalong-lalo na ang tao na naglalakaw sa kasalan. Haloy-haloy nang dai nakakakumpisal o nagsasaro na dai nabindisyonan sa indang pag-iibahan o igwang utang na dai nababayadan, haloy-haloy na kang nag-uutang, grabing pakiulay, kang sinisingil na, dai na makaulay. Kadakol kayan, maray mag-urutang, pero dai tataong magbayad. Pag nag-uutang baga, may nailig ako nag-post sa Facebook, itong Ayam, kang nag-uutang ngaya, iyon yan si Ayam, pero kang sisingil na, So, minsan, igo nga ni akong aram na may utang na 7,000 pesos ang utang, dai niya nababayadan. Gusto nang mag-suicide. 7,000. Gustong mag-suicide. Tadai mabayadan sa iyang utang. Iyon yung mga taong naglalakaw sa kadikluman. Sa satuyang banwaan, sa satuyang gobyerno, mahihiling ta, sinabi ta ni Kansuod Mao, Kansarong Aldaw, na sabi ta garumayo ng katapusan ng mga bagay na ini. Ano na ang nangyayari sa satuyang kapalibutan? May hinamunan, may nalamangan, may ginadan, kung ano-ano. Dahil na maintindihan, iyon ni ang sitwasyon na kita naglalakaw sa kadikluman. Alagad mga tugang, sa tahaw kan diklum na ini, sa tahaw kan bangging ini, ang simbahan, igwan din sarong makapangyarihan na tataramon. Ano yan? Liwanag. Liwanag. Iyan ang tataramon kan simbahan. Ngunyan, liwanag. Tano, sabi ni Isaías, ang banwaan na naglalakaw sa kadikluman, nakahiling nin sarong dakulang liwanag. Ang liwanag na ini, bako sa nang silyab. Ini sarong liwanag na minataong direksyon sa satuyang mga puso. Ano ang liwanag na ini? Ano ang liwanag na ini? Ang sabi ni San Pablo sa ikadawang babasahon kay Tito,
ang liwanag na ini, iyo ang grasya kang Dios na nagpahiling para sa pagligtas, para iligtas ang gabos. Ang grasyang ini, nagsulot nin laman. Ang grasyang ini, nanitawo asin nakisumaro sa satuya. Namundag para sa satuya. Sisa ang liwanag na ini. Aram tanggabos na ang liwanag na ini, iyon sa tuyang kagurangnan. Kaya palan, namundag siya madiklom. Tano? Dahil sa tahaw kang kadikluman, siya ang mataong liwanag. Siya ang satuyang ilaw. Siya ang nagtatao sa satuya nin direksyon. Kaya nga ni mga tugang, kung hihilingon ta sa Ebanghelyo San Lucas mo niyan, mahihiling ta ang kamugtakan kan kinaban. Kan panahon kan satuyang kagurangnan, sabi baga sa satuyang Ebanghelyo, nagpasensus. May kapangyarihan. Sa isa-isa nagpasensus. Si Quirino, ang gobernador. Nagpasensus mientras na ang gabos busy. Alagad sa tahaw kan kabisihan na ini, namundag ang hade kan mga hade. Saan siya namundag? Sa Mother Seton? Sa NICC? Namundag siya sa gilid-gilid. Ang hade kan mga hade, namundag sa gilid-gilid, nin huli, tamayo nin lugar sa sainda, mayo nin lugar na panonuluyan. Mayong nag-ako sa sainda.